Mae'r Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol yn credu bod yn bwysig dros ben bod cyflogwyr yn gosod polisïau gweithle sy'n cefnogi menywod a dynion sy'n dioddau trais domestig neu fathau eraill o drais rhywiol. Mae'n gyfle anferthol i gyflogwyr gefnogi pobl i aros yn y gwaith, eu hamddiffyn a gofalu am eu lles. Un o'r pethau rydyn ni wedi gweld yw, pan fydd rhywun mewn sefyllfa o drais, ei bod yn cymryd amser i ffwrdd o'r gwaith, yn ffonio'n sâl. Mae'n gallu bod yn anodd dychwelyd i'r gwaith ac mae'n bosib y byddan nhw'n gadael y gweithiau yn llwyr. Felly, o safbwynt cyflogwr, mae hyn yn helpu pobl a menywod yn arbennig i barhau i weithio er bod y sefyllfa gatref yn un anodd. Gall cyflogwr gymryd pob math o fesurau. Y man cychwyn cyntaf yw dangos eich bod yn deall eich rôl fel cyflogwr. Mewn lansiad diweddar, daeth menyw ymlaen a dweud ei bod wedi bod mewn sefyllfa anobeithiol, ddim yn gwybod beth i'w wneud, ac wedi cael cymorth ar unwaith. Mewn cyngor arall rydyn ni wedi bod yn trafod yn nhw yn ei Cymru, daeth 11 o fenywod ymlaen llynedd sydd wedi cael cymorth i barhau i weithio ac o bosib datrys y sefyllfa ymhan nhw ynddi. Gall cyflogwr wneud pob math o bethau. Gallen nhw roi arian i fenyw weld cyfreithwr, cynnig lle parcio diogel a helpu menyw newid eu rhif ffôn symudol. Wedi chi osod polisi gweithle, ac mae hyn yn bwysig yn ei hun gan ei fod yn rhoi neges glir i'r gweithle cyfan, nid dim ond y rhai sydd eisiau ddefnyddio, eich bod chi'n gyflogwr sy'n dangos diddordeb, sy'n dangos cydymdeimlad ac sy'n deall pwysigrwydd taclo'r broblem hon. Felly ar ôl gosod eich polisi gweithle, mae angen rhoi cyhoeddusrwydd iddo ac mae angen rhoi hyfforddiant i bobl. Rydyn ni hefyd yn meddwl ei bod yn bwysig eich bod chi'n monitro er mwyn gwybod os eich polisi gweithle yn cael yr effaith rydych chi eisiau. Weithiau mae teimlad bod hyn yn rhywbeth sy'n embaras, ei fod yn fater cyfrinachol ac na ddylech chi gadw cyfnodion. Wrth gwrs, does dim angen i chi gadw gwybodaeth fanwl am aelodau penodol o staff, ond mae'n bwysig iawn gwybod bod pobl yn defnyddio eich polisi gweithle a pha rhannau sydd wedi bod yn fwyaf defnyddiol er mwyn ei ddatblygu at y dyfodol. Un o'r pethau mae angen i chi ystyried yw beth fydd yn digwydd pan fydd rhywun yn dod ymlaen i ddweud bod angen help arnyn nhw. Felly mae'n bwysig eich sicrhau bod pobl yn gwybod beth yw beth, yn gwybod pa wasanaethau sydd ar gael a sut mae modd cynnig cymorth. Fy marn i yw mae un o'r pethau pwysicaf o ran chwalu'r tabw yw parodrwydd i siarad am y pwnc a gwneud i bobl deimlo bod rhywun yn deall bod neb yn ei barnu neu beirniadu a bod cymorth ymarferol ar gael. Felly, y pethau pwysicaf yw hyfforddiant ac ymwybyddiaeth, ac rwy'n meddwl ei bod hi'n bwysig bod arweinwyr yn codi llais. Mae'n ddefnyddiol iawn i roi gwybod i'r reolwyr am unrhyw arwyddion i gadw llygad amdanyn nhw. Gallai rhai'n gynnwys pethau amlwg fel gofid neu anafiadau corfforol, ond mae pethau eraill i'w ystyried hefyd. Os bydd pobl yn dod i'r gwaith yn sâl iawn fel eich bod chi'n meddwl pam nad yw gytre, gallai hynny fod yn rhybydd. Yn yr un modd ag aros yn hwyr dod i mewn yn gynnar, fel eu bod nhw'n amlwg ddim eisiau bod gatref. Mae pob math o arwyddion i'w gweld. Mae'r Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol wedi creu llawer o gynllawiau i helpu cyflogwyr gwasanaethau cyhoeddus i greu polisïau gweithle. Rwy'n meddwl mae'r man cychwyn gorau yw'r ffilm fach yma. Dim ond ffilm 2 munud yw i ac mae'n dangos pob math o amgylchiadau. Fy mhrif neges i arweinwyr gwasanaethau cyhoeddus Cymru yw bod angen deall beth yw gwir faint y broblem hon. Mae rôl i chi ei chwarae. Mae angen i chi greu polisi, ei roi ar waith a deall mai dyma'r cychwyn nid y pen draw. Mae llawer mwy i chi i'w wneud. Hyfforddi, codi ymwybyddiaeth a siarad. Rwy'n hyderus, fel sydd i weld eisios yn y sefydliadau sydd wedi gosod polisïau gweithle, bod modd helpu pobl. Ac efallai gwelwch chi hefyd y byddwch chi'n achub bywydau yn eich sefydliad.